Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming. Pampanga, ang luto dang tatatak king Palasa, ring tilapia at buro king Kandaba. King Masantuletang Sugpo at Emma, Makatapak Festival. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga rago. Kabalen, o nano, ne Aldo na naman. At oras na naman po ning pamitalamitam tamo king amanong si Swan. Siyempre, kakatamong avid viewers, ne, na talaga namang maninaya king kakatamong programa Aldoldo pag mananwan da kayungan po. And Maya Paugto Kabalen, Maya Paugto, amis da ka partner, Jody Burr. Amis na ka naman at sing malago, anyang milabas sa Domingo. Ikat ang adwa, medyo busy ka ta. Ako medyo, medyo may nga puyat-puyat mong bagya. At sing malago po, dakalya gagawan. Bakit ang ikanonon ng gayang pamilya. Pero siyempre, ngayon pong panibayan Domingo. Kaya bayo kayo po king katamang programa. And siyempre, na ano na pong gagawan nyo kanya. At king kaurasan na ini, maugto na ko po. Karayan pong mamangan king kasalukuyan, nabayan nyo kaya pa mo po. King katawang programa, kabang kakabsi ko po king atsan, kabang kaya biyo kamit manalbe kayo, mabsi mo naman pati puso, ang pong isipan. At karan naman pong may nga na, karing mayari na po kinabsi na ken. Ne? Abayin nyo kaya pa mo po king katawang programa katang eko po may nipan. Ala ko pong choice, uling dakal tapong paralan, bakit ang ILB niya po yung katawang programa. Live na live, tamo po muna kayong telebisyon. At so tamo po kayong CLTV 36 digital channel, makapalagay tamo po kayong. And kayong pong social media platform, suling, makalive tamo po kayong kakatamong official Facebook page, CLTV 36 official. At kayong kakatamong YouTube channel, CLTV 36 official mo naman. Nano ba ta ating miyayaliw ang mga santing nga balita at mga palyari kaya ti probinsya, iyan pong iyatad mi kaya kayo. Nano pa ta nga manong siswanan po yung kulturang Kapampangan, iyan pong kaya katamong gambulan ang pong pagmasabalan. Loko, mati ba makakarandong kaya kang kaya sa mga pambangan? Wapin, ngayon pong 15 ning Ulyo, Adwan-libot, Adwampulot-apat, July 15, 2024. Kung masupa yung weekend yung kabalen, kaya kayong mupubang bale, iyat sing malaguan po yung koyang masanting palagi ako busy kami niyang weekend. Ne? Uling, may invento ya po, ing washing machine, apan lalaki. Wala hindi nga mapusasahing-sing ka na ako, Jody Burr. May pagalya ka nung kayang pamamipi. And may happy viewing po. Kang Koyang Raul at Lats Miranda ning Sampaloc Dolores, City of San Fernando. Ay, na laging manalbeke katamo. Kabuklat na po ning Karelang Tindahan. O yan na po, may muklat na laramang telebisyon nung nuka rin si LTV ya po. Ing Karelang tututukan. And Jody Burr, magpasalamat ko pala kang
Louie Lazaro of Amor Salon para kay Kaya pala. Bayo yung kuling buwa ko na Kaya ang po hairstyle. pala kabalen, naliwaya po asking eni, kaya katamong ating malago. Pintala niya po pala nino. Louie Lazaro. Sakto ya po, baluyo, uling kem Biblia, ilasaro, pe pakabiyaya niya pong pasibayo nga po nino. Kinabi po pasibayo. Yes. Lalo yung melago, yung kaya katamong ating malago. Yes, salamat Jody Bar. At magkabi kayo po na, mag-shoutout kayo po, mag-comment kayo po. Uling live na live tampin, sabi ng Jody Bar. Inya naman po ay na, makalawin na kami. Baka nita po, balumila po, nanulat ang komento yung, balumila po nung atin kayong pa-shoutout. At karen pong pa-shoutout kaya nanay yung pong ikasyon, maliyari pong padala king kaya katamong Facebook Live. Kanaya po ka rin, demburi yung igrit mo muna. Happy Binyag. Sumya binyag niya po yung anak, maliyari niya pong igrit, Happy Binyag. Kadwa, potang birthday na ning migbanyag, na ano na yung kanta. Happy birthday naman. Ing kaya igrit kaya. O dating yung panahon, daguling anak, mirasketang pamagdebunan, lalaki yaman niya, no babae maliyari yang. Happy debut mo naman ni igrit mo, Ken. Tutugita mo kanya yung igrit kaya. Istong kakasal ne. Happy kasal neman kanita. O, may alabasan ng pilang banwa, nano naman ni Igrita mo, happy anniversary naman, kaya katamong Igrit, kaya kayong papa. Shout out! Wow, ini Jody Bar na lalawan ko lapin. Siyempre, lamila ko kaya katamong katamong talapanalbe kalupa na pong ni Tita Natalia yan, Natalia S. Diaz, Manalbeya kaya katamong ni kay kasalungsungan. O, bakit may kaya may? Maya pa oras ko yung Jody Bar, masanting, Jody Bar masanting, at dati dyan, may nga bulol yan. Bulol ka kanong nga ching Natalia. I-Christian Espiritu, shout out po kay Espiritu Flower Shop na. At saka, Tita Army, ayan, Maya Paldo, kaya ka, Tita Army. Yan, and syempre po, aking kikatamong kayo, kaya ni pong Aldo kayo ni, hanggang medyo masabo. Uling din na dakal-dakal ka nung ulap at yung paligid din Pilipinas. Ating pamuring masabo, uling mag-birthday la, dakal labi, ayan, yes! Birthday celebrants pa to, yun na la. Happy birthday! Ninang Checho Doro! Kalabunan ng tegawan ng Maika and Choy Choy. Happy birthday po kayo, Ninang. Gabayan nyo po sana rin miyasawang Maika ang Poy Choy Choy. Bakit ang mabutla keng 100 million years. Sana po masayang birthday yo. Sana po apakapsiyo rin. Bisita yo pasibay po. Happy birthday Ninang Checho Doro. Coming from Maika and Choy Choy. Happy birthday Reynan Makasakit, ne? Makasakit? Alim. Makasakit yung pronunciation niya yan. Ting haliwa, makasakit siya. Ay, kaya kami makasakit yan. Makasakit siya. So, Kaya praying for good health, kaya ka, Mr. Reynan Makasakit. Yes. Good health and dakal-dakal Sana pang blessing. makasakit Bakit ang eka, makasakit. Makasakit na mo, alabasan mo yan. Happy birthday! And syempre, dakal ka sana akong regalo, Bossing Reynan! May more birthdays to come. Happy birthday, Liam Sofia Mendoza. Ay, ulan yun naman ragwing kaya katang mag-birthday. Wow, Kalaguna makagayak sa yan. Pakyang Butterfly. And siyempre, kawangis ni Nang Ashley. Nalawan nyo naman. Liam, Sofia, dagol ka sanang biyasa, malago, at tataluki. Karengke hang pengaryan po ang ating takot. King Diyos. Sana binyanan ng Nang Ashley tang regalo na kiyakang iPhone 15 Pro Max. Happy birthday, Liam Sofia Mendoza from Nang Ashley. Happy birthday, King, soon to being inaanak ko. Inaanak kayong kasal mo kanya? King kasal, kakasal la, King Pisamban, kaya Roy, tayo sa Benpota, dumugan Wow. kayang kasal. Happy birthday, Sarah Jean Maniago Adizas. Dati tayo pong magaling, Yes. reporter, producer, production assistant, host,
News anchor, big news Yes. anchor, yan naman yan. And ngayon birthday mo, siyempre, dalangan ko, dakala biyaya, kaya kayong pamilya, kaya kayong anak, ilawat na kayo sana ning apong Ginoo, king nanumang kasasagkulan, king biye. And see you soon! See you soon, kaya kayong kasal, pare kong Neil. Happy birthday, Sarah Jean Maniago Adiza. Happy birthday, Pamela Grace Santiago. Ito Nino po ka rin. libutan. Siyempre, the mother, the better half of my good friend, Danielle Santiago. Happy birthday, Bob. Sana masayang birthday mo. Hindi na nakasang dakal regalong Daniel. And sana atak man ming luto mo hanggang at kayo King, Australia. May have more birthdays to come. Hope to see you soon. Happy birthday, Pamela Grace Santiago. Happy birthday, King Kaluguran ko ng maluwat ko ng eakakit. Asteng kabising maintain ng santinga ng lalaki. Happy birthday, Dominic Dabo. Dogs, sana mikit-tikit kami kakaluguran pa subayo. And ngayon birthday mo, gana-gana sanang wish mo matupad. And siyempre, panuwana na ka sana ng apong inuingatan na ka ang point kang pamilya. Maglibre na man, Doms! Hope to see you soon, my friend. Happy birthday, Dominic Dab. Wow! Yan. Wow! Ninong magpag-greet kanini, ninong What, magpag-greet. inilege. Yan, wapen. Baka ta sana nga banggit tayo, ninong magpag-greet kang Resident historian pala. Congratulations, Jasmine, Jelly, Patawaran, cum laude. Ne? Saya. May biyasaya, kalupa na ning kayang Lolo Ray Bravo Jr. May ariyang Bachelor of Science in Business Administration, major in Operations Management, Kaba ng Kaba. Wow. Jenalo. And Jasmine, dalangin namin ay maging successful ka pagkatapos mong mag-aral. Ito na ang totoong buhay. Wala nang aral-aral niyan. Wala na ka ng trabaho! Yeah! Ingat lagi and God bless sa'yo. Congratulations, Jasmine Jelly, Patawaran, cum laude. Uy, Jody Bar, may labas-laba. Balang Lunes talaga, nakatamong ka na kalakay. Bakit? Siguro may tipon lang. Ali, Oh. kasi syempre, dito mag-birthday niya Sabado ang Domingo. Syempre. Sabi, marano niya pa yung kantang ngayon. July, kay pa mo. July pa mo, 15. Ali. July pa mo. Aldo ka no sweldo. Let's give Mary sweldo and a happy sweldo day. Nga magpaganakala, Jody Bar, dito ang kalapan check. Magpaganakala. O, din naman pong kikatamong question of the week po rating ko pong kapanamdaman kaniti. Pakibatan nyo na Nanay po. Kutang. Jody Bar, nanong business ing buri mo nung sakaling Uy. may kapuhunan kang metong a milyon? Kulang yung metong amil. Wali, nanong pining palagay mo, nanong abuklat sa ng kay metong. Liguloti, pagawa kita restaurant. Bisa ako restaurant. O na yung Jody Bar, problema. Ali, balo ko na. Mag-click ya. Oh. Basta yung sobra kayong patingapon. Mga. Alang sayang, ne? Alang sayang. Papaglutuan may tita ditas, dizon simbulan, uling lagi ang mag-share. Manyaman na pamangan, maya paugto kanu kaya katamo, Jody Bar, ingulam da kanu di tita ditas, adobong tilapia. O yan, sana manalbay makoy, makulain, balong luto na pritong tilapia. Ay, kaya kaling maning adobong tilapia ngayon. Anyang mag-aral kong grade school, siyempre magbakal ko na Wakaling ang dere ko sinabi natin ko palang bakal likwan de kayong kantin. Kanya sinabi de ka na ako after 3 days. Ay, atin niya pala likwan bakal kaya kayo mamoy na yan Buklat kaya rago. Ene adobong tilapia. Adobong tilapia 3 days ago ya pa. Adobong amang niya. Adobong amag ni Ragok. Akalingwan ng binyening kantin. Ayan, Iaching Loretta, Angeles Feliciano Miranda, thank you po si LTV36, kang Ma'am Mary Ann, Gana po kano, ang po kang Iraul and Lats Miranda, God bless po. Napin din rin ang avid viewer, tamo Yes. Iniali kay Auntie John, itang kayang lagyo, pero pa shout out ya, nala Igatch, Iken, Ijan Chad, from California. Oy,
Deng OGT rin, dimdam kitang gatsi, gatsa siyo kita kilog, kayo Ah, po, OG. California po, California. ababalukin. O yan, atin pa. Marita Alvaro Diwa, Maya Paugtupo, kaya kayo, Sela Bustamante, kumusta ako kanu kabalen? Kami, okay kami mong koyang Jody lagi, at yung Sela N, Christian Espiritu, Sianes. Oy, ne. Oy, Gracel Marisim Bulan Nemi, kasalukuyan niya pumababantin ni Harper Arabella kanini ne. At sula po king square na king Happy Head Start, king Angles. Sabi na, hello po, Ching Malago pa, shoutout po. Kang Aiden Pogi. Soon po kano, buri na kayo pong akit personal. O, yeah, ako ito, kasi ika lagi nakakakit. Oo, siguro may intrigay talaga kay Lagumo at Yes! Ching Malago. At yung Gracel, patuki maya ka Jody Bear, kaya mamasyal kayo minsan, Kenny. Watang pandalayo kung pamangan tuki na kayo. Tukiya po kay Aiden Pogi. O ngayon ni Jody Bear, punta lang tayo ng kaya katamong good news. Yung kaya katamong masanting nga balita kaya tilabuad Kapampangan, Balitang Balen. Kabalen, ini po, nano ini, teke makain nga antin dyan, metong niya po yung Holy Angel University, o yung HAU, karing manigo, brabang misulong yung preserbasyon ng kultura, tradisyon, at amano ning labuad Kapampangan, at yung pamagmasusi ning amanong siswan, king bulan ning Agosto, metong a solo singing competition, in kakasana po ning museo, ay ning report. Base yung Proclamation No. 10410 series of 1997 ng former President Fidel V. Ramos, may deklarayang Agosto anting bulan ning Amano. Kasabi na nini, pagmasusyan niya naman ning Amano si Swan kay lalawigan ng Pampanga, ing Kapampangan. Anting pamanyese king kaya katamong Amano, miyaliw ang aktibidad ng gagawa na ng Center for Kapampangan Studies o CKS na ng Holy Angel University o HAU king syudad na ng Angeles. Deng gagawin ni para keng tamanyulong keng amanong siswan year round laren. Pero gustong aldoning amanong siswan o buwan ng wika isong August, every year mag-hold kaming competition. This year in competition, may solo singing in Kapampangan. Aparte kanini, may kakasaya pang miyalo ang paralan inibang misulong yung preserbasyon ng kultura, tradisyon at amano ng Labod Kapampangan. Wapi naman, yung Center for Kapampangan Studies, kaya yan, private institution, supported by a private university. Pero manikwa keng dita kasaw, keng kareng LGU, ang po kareng government agencies, cultural agencies like NCCA, pero yan para keng operations na ng center, noon kareng advocacies na. Pauli na naman ng gagawa na ng HAU-CKS, miyaliwano kanong lugar king bangsaring bibisita bang apakipusan ing mesabing museo. Ing talagang advocacy ni CKS is to promote regional studies. Niya mag-benchmark, masaya kaming mag-benchmark lang nga liwa, uling asusopan bilang isulong din karelang regional o ethnic identities. Kasi ngayon masyadong, yung national government masyado na overprivilege yung national culture, national history, national language, at the detriment of or at the expense of regional languages, regional identities, etc. So Brimi, in Kapampangan Center, metong yung kareng dakal regional study centers na talagang paboren mate o matda in ethnic identity da ring Bicolano, ring Ilocano, ring Iligaynon, etc. Samantala, atin yung adwang kategorya ang mesabing solo singing contest. Ang metong kareng programa king daratang abulan ning amano si Swan para kareng estudyante at kareng empleyado na ning universidad. May daw niya yung competition da rin king August 30. Para king karagdagang detalye, malyaring bisita king Facebook page na ning Center for Kapampangan Studies. Ako, ingki kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Kasanting nandarandaman at Ching Malago na pagsadyan da ing aldo na ning amanong siswan, king bulan na po ning Agosto, tutukita mong bulan and malapit kasanting na. ini, baka talagang minonoya pa, migambulya pa,
itamong Kapampangan, kailangan mo Pampanga, mga Pampangan na mo. Yes! Ne, congratulations. Ano mo naman kay CKS kasi Laganas, banwa-banwa, dimdame, gagawan din. Pero bahal mo, Jody Bar, potang sabihan dapin ka na ako, pilan lang muro-uran tao kay CKS, Sir Robis, Mamirna, ikapatad, yan, akaliwang apat na lang, akaliwang ko. Pamakanya naman dakal volunteers na sasaw. Okay. Oh, And bago yan. na ako mag-commercial, papatagal nining kiyakatamong kakaligur ni Henry Wanta. In greeting sa ini, congratulations, Kang! Yes! Mike Malonzo, Milubya King PBA, may draft niya kang King Rain or Shine, Elasto Painters, under King, siyempre, Kapampangan coach, Ayeng Giyaw. Congratulations kaya ka! Mike Malonzo, sa masnan mo! Kailangan na magpakitang gilas kayo. Tagagwagway nga na kayo. Wow. Tagagwagway ka talagang magaling na rin Kapampangan. Karas King, Pamamola. Ay, wala. Literal na bola. Basketball. Yan. Walang na buri ko sa Okay. O, yan po. Uli nga sabi tamo na din. Pag masosyan niya ngayon ng Agosto, Aldo nga manong si Swan, ini pong kayabe tamo na, reni pong miinda na talaga naman pong sabi tamo pong kayabe la kareng gagambul, king amanong si Swan. Ila po nga kayabe tamo kayong pa magbalik ning nanupata. It's White Day. At ng kanyaman King Pampanga, Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga, tang luto dang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantulretang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko. At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Ang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Bis ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Wala kang tissue. At magbalik po kayong programang Nanu Patabali po kay Forecasting Pag-asa Elbengen din man ganing Aldorang kay. Ating kanong bagyo, pero outside of the Philippines. Pamunta na yung kanong Siya pa Vietnam. bumigaga ng kamo. Pero maulapin ka no, maulap. So, bala mo, asahan mo yung medyo makulimlim, nakasingaws kayong makulimlim kayong Kapampangan. Malulam. Malulam ang panahon kaya katamo and mauran-uran bagya. So, pigaga na kang kaya kanyan, itataksible akong malan na po, hanggang atsula ragugetang kay. Maka panpan lang bagya king uran, sana rago, mabasa. At ngayon naman po, ay, nuko. Yeah. Jenalo, nino rin bisita tamo. Wow, ini Jody Bar siguro samasan mong mga Pampangan. Uling ini nga beta mo ne. Rening biinda na talaga po nga sa South bakan ta magambuling amanong si Suan tuturo ne makatulay nga ima na kaya beta mo ne. Tuturo ne mga Pampangan ning kayang anak ating anak naman po talagang alugurana na mas aburi na po impa mga Pampangan kanya naman kareng po kayang kareng-karelang video at akit tamo po as ne pong katulid king amanong si Swan. Kaya betaya po we have with us Keng Studio Imami Susan Salazar and Baby Sofia Pepe. Ayan, welcome Keng Nanu Pata. Si Marina yung Pepe. At siyempre, balo po kong ikatang programa. Ako balo nung panalbeneng Tita Susan ang puing Pepe. Atin tamong pa-shoutout portion. Yes. Karemburidang igrit, shoutout batian. Uling pota, rin kaklase ng Pepe, ayal bendera Guken TV. Pepe, hindi mo man ako sinauta? Ay, Tagalog. Kapam. Pepe, o tali mo ko rugo sinauta, ayal benda again CLTV. Ano, pota, tumabog yargo kang Pepe. Ay ba naman itaragong sipin ng baleti ta Susan. Oy, Mars, makanyang ka. Ayal benda ka CLTV. O, tiyan mo ko sinauta. O, sige, pakaramdaman tala rin shoutout Siyempre muna yung kakatamong Little Miss Philippines, naning Nanu Pata. Pepe, ninoremburi mong i-shoutout. I-shoutout kaya po nga po ko yung puntinuro ka kong mga Pampangan
malalam. Ay, Bahino lagi pa. po. Apong baby. Oy, guburi kay lagi yapo na. Apong baby. Apone, baby. Apo. Nino pa buri mong i-shout out. Den kaklase mo reg mestra mo, pay. Di nga po kaklase kong po yung deng mestra ko. Den friends mo, den friends. Nakana-eskwela ng amagaran. Kaya po San Pablo, shoutout ko lang po ring estudyante po ka rin. Den Yan. kakyalong mo. Pa siguro Shoutout kaklase ko na. lang po. Yan na yung Ayan. nabisa mag-mention po. Tanda ka la, Wapin, po tamayari yung programa tamo, ipayari Imari, Ijani, at kini naman po siyempre, yung kayang malagong mami, Tita Susan, di pong pa-shoutout siyo. Shoutout ko rin nga ba ako nga din? Sabihin na nila po lang. Sabihin Nandila nila po po. lang yun, tita. Yati Jo, yan po pa Dayan. O, ito po. Ila mo, tita, matipid Opo. na rin yung shoutout mo. O, puyak man makipag-marites, kaya la akong shoutout marites eh. Ali, tsaka siyempre, baka nitang kaipot, atin niya ragong iabanggit. Magtampulan Ne, eh. magtampula. Pero, makanyan man po ka rin pong yan na po, shoutout Tita Susan. Eko, migagana ka. Kaluguran na o kapamurin po. Yes. Ayan po, ay niya, tinong Manal Begak ng Jen, Ijema Cuarto Cruz, Ampoy Rachel Parastipo niyo, Paypay Teng, ano, sabi na na, siguro po kilala yun, Lareni. Pero syempre, Jody Barbayo tayo kutnan, ay ni kasi nga na kay ni Paypay, meg trending ngayon, uli na ni Daretang video na kapampangan niyang mga mano na. Siguro, alben tayo po yung short clip ay ni, bakit kami ka idea tamo, po kasi medyo marinay pa, lawin tayo po tang iya marinay Paypay, karen kayang video. Dati ko nga papansin na nang karakal kaya kayo manabeng ka na ako kapangpangan ko kano. Mga niya kasi ta. Mumuna, Chukem Pampanga. Minano kayo man makanang kung magkapampangan na chuta mo kay Pampanga. Pangadwa. Kakasabi, pagsabihan kay mama ko pong apo kong kapampangan. Pagpagkwentuhan kong kapampangan. Kami nga natsukening balangay niya, magkapampangan kami. Ali kami mag-Tagalog, English. Ay, mga nosebleed ko. Lalo na itong Tagalog. Okay. May papatula. Paypay mismo ang papatulay kay sarili. I'll be naging TV sarili na, mas maragulya kasi yung TV. And kasanting nandaramdaman na Paypay na at sing malago. Wow. Yung nga ko tang koin kahit kuma kasi sabi ng Paypay mga pampangan kayo talaga kay nga balay kayo nga lukeng balay. Ita po wari nga imaya po itang hapo nga manuana. Opo, katubale miya, ima ko. Kay kapampangan ni. Kapampangan na malalam pa, imbis na alimu kapampangan talagang malalam lang may pagsalita. Kay ba't uning ding matubalutan na laman niya, magkasailang magtagal. Wow, correct. O kaya ipaypay, aning kaburing makisabi ka nga po, no? May kaintindi lang kumbaga. Okay. Mami, ala naman kayang rules and regulations king kaya kayong bale na istong ating men English. Mamayad Mga diyang pampangan. tsawa mesos, kaya dapat Pero makampang kayo. managalog. Asin natural na makanyaning kayo kayong bale, ing makanano ko misasabi. Siyempre rin aliwa kasi, upo, tagal lang babawal dyan mo, makanyan, man-Ingles ang pong Tagalog. Ali po, kaya pong bale normal, nung makanano kaming may pagkwento, kati mamamangan kami na may sasabi kay kilami sa Kapampangan. Kay ba't atsuke king luwal, nung no karing kaya manmiras, may pagkwento kami Kapampangan. Kaya no karing kami manmiras, kilog bale, king luwal, talagang Kapampangan. At saka alang managalog, mag-English kang bale, although ipaypay, iwako ko tang fluent siyang mag-English yan. Yes. How are you, Pepe? Do you understand the words that coming out of my mouth, Pepe? How are you, baby? Okay po po. Oh, diba? Pero, yung kaya kumabayo kaya kot nangan Paypay, yung anyang anak yan, kasi yung language tam talaga. Itang tinunatan tiro niyang pakalungan tayo niyang baby pa. Talagang kapampangan niya. Kapampangan niya, ma'am. Talagang pa magsalita, talagang sinanike. At saka kinayang ko, tenam ko king loob ko. Kapampangan talaga. Kasi,
Itapin po, din kapatid na kapampangan lang meragol, kapampangan ng gagamitan ng language, o talipay-pay niya. Kay ba't, anya pa mong malatipay-pay ng kataba, kay ba't, neng kaputi niya, kahit dandaman din magsalita kapampangan, matutulala. Kaya, tiloy niya. Yes, matutulala Jody Burr kasi ali natural. Bala mo ngeni nga meging normal ngeni. Nang anak pa sa bendalan Tagalog. So puta nga kimi, di ba? Hanggang yung balon Tagalog. Hello baby, kumusta ka? Mo yung balon ng kapampangan niya o managalgay niya po ta siguro makakaramdam tamo. Magkaswerte. Kaya ating kung daramdaman karay nga liwata mong kabalen. Huwag kayong managalog kung hindi nyo gamata, dapat. Bari kayo, baby mo kapampangan English siya. Huwag kapampangan English siya. Numwal kayo. Numwal kayo. Patugot. Ano? Yeah. Pero ikapay. Kaya, potang siyempre kayong munta ka school, kaya rakalan ka rin kaklase mo, for sure. Tagalog, English lang may ba a question ni mother, mami na, pot kasi kapampangan kong agad, damo niya po ang mga kapampangan ko, sabihin na matuwa ako sa pukit ang makanta. Alimit ko, mo naman ako tangitang makanta, bakit tiro ng kapampangan? Buri mo mga kapampangan. Buri mo. Kasi po, sasabi ko po yung buri ko po ay tindiyan kaya po yung kasabi ko nung kapampangan niya po yung salita na. Joke. Lalo na nung kapampangan niya. And siyempre, itong kapampangan ka, alawa kasing natang ng kapampangan, itong kapampangan ng kasabi mo, mas express may tamburi mong sabihan. Kasi nung aliwa niya sabihan, bala mo alayang bayat, alayang puso. Oo, kasi isipan mo pa itang word na gamitan mo, kapag aliway lang. Pero aga na ka ako mo, Jody. Ay, kasi nga ako, mama, niyang mag-alcohol, kaklase king Marie. Uling, iba't ko arayat, medyo malalam ko po talagang mga pampangan. Ren kaklase mi kanta, itang manig lola, itang, hayanood ka, hinaus na pang katutubo kanta, ulit yan pa mga pampangan ko. Pero ipay-pay, ika kayong school, mo ba kaya nita, itang, ay, huwag ka alam ng mga pampangan. Huwag ka pampangan, makananing kaida kaya ka, ren kaklase mo, din mestra mo, makanyan. Kaya po, gusto na pong kaya, NTV na po yung subject me. Din kaklase ko po isto magkapampangan na po yung mestra ko. Alayla po nga intindiyan. Pa-translate de pa kayong Tagalog po. Kaya kada pa-translate, kaya kada pa-translate din kaklase mo. Opo, marakala po rin pa-translate. Palagay ako po pa-translate, lakalya mo lang. Ay, balo, amo ka rin Ilang panis mo kanita, And ako naman, siyempre may yayaliwalang subjects din. And mas aintindihan mo ba ding kaya kang subjects? Titan tututudra kang school kaya ka na kapampangan la? Or mas aintindihan mo lang yan uling makapagkapampangan ka? Gusto na pong Tagalog na po itang atik ko pong balot, ning kaya po kukutang kaya po kay mestra ko. Makanta kaya po ababalo yung tuturuana na po ning mestra ko, itong Tagalog po. Pero halos, ikaw, from grade 1, ngayon, mag-grade 4 na Jody Burr, Tagalog la kay nga school yo. Kay nga tuturo da kaya kayo, patang tuturo lang subjects, makanyan. O mga pampangan niya rin ni teacher. Dahil po nga liwa ko pong kaklase, magkabampangan na rin po. O din po talaga pong burida Tagalog. Ay tayo nga mga Kota kasanayan da siguro Kimbale. Pero Mami Susan, ati po bang time na minuli ay Pepe na alin kukwento na itang mga pampangan na king school kaya kayo? Itang waret, ang makananong treatment na kaya makanyan. Ingkukwento na po kako, matutulala ring mestra. Kaya kaya, ay ilan may anak kayo ni kalalam ng mga pampangan. Ito po yung maralas ng sasabihan kako. Matutulala kayo. Yan, Siyempre, uling din kaya katamang kabalen. Ela siguro misane na ating magaral, ating estudyanteng malino, and talagang gamat na ing mga pampangan nila balid. Kasi di nga liwa balom la ating kung kakalaguran from Menok na nga Laguna kay bat big kay Lakeni migrate no Pampanga ulinging tatang kapampangan niya and big negosyo Lakeni. Anya kanong enroll na Kenny inganak na uling iyapin kanong miturong kapampangan
may kasakit siya. Yan. May kasakit siya ring, may build friendships, Wow. karing kaklase na uling man-English siya, mag-Tagalog siya. Nung sana, dapat anak pa mo, paksaban mo na yung kapampangan ng Yes. anak mo. Bakantang potang mag-aral magkasakit, makisabi ka rin kaklase na. Ating makatula kang Pepe, yan po ang Tita Susan. Yung pa mga pampangan ng Pepe, mo may confine keng bale, Bale. o kay eskwela. Ginawa lang, gagawa lang videos. Bakit at least apakit na ka rin pengar, ka rin ng luwang anak na maka-proud mga Wow. pampangan. It's okay to speak in kapampangan. Siguro reta rin pisabihan tamo, Jo, di ba makanano lang may gumpisa kayong pa mag-vlog damo naman keng kapampangan. Yan. Mami, ninong may kaisip na what mo gawang content ang nakapampangan kaya Pepe. Balo yun po, Sir Jody. Yaman sa sariyan. Sariyan. Kasi istong mag-video yung Pepe, minsan yan dili na pakialaman yung cellphone ko eh. Mag-video yan dili na, kaya pakin niya, mamilin mo yung video ko. Putang kayo post ke. Actually nga, ala kami mang personal, ala kami mang page. Kayang pa mga pampangan po, post kaya karetang ka na akong personal account. Unang mag-viral la. Magtakang mag-viral la. Kay ba't kadwa na panita, anang karakal mamitang OFW. O tala ko pa nga upload the video yun. Ila kasing pampala koming kainip. Istong ngala kaming gagawan, kauli miking obra. I-browse ko ning Facebook mo, magista ko nakiking karempo post mo. So mamita nala po. So sabi ko, buburida la. Mika idea ko. Pero makanyan man, waling kaya naman, tutukya naman kimpa mag-aral na. Babalansyan ko. Kaya masyadong pressurean. Paboran ka akong mag-enjoy. Ita po yung maging sikreto mo. Paboran kayong mag-enjoy. Kaya pressurean. Mag-enjoy na ka man. Aburi mo. Aburi mo ita nga kakit mo kayong TV, mag-trending ka mo. Sabihin na kaya, ay, halibay ita nga nakabimabya sa mga pampangan. Nada kaya ka. Opo, masaya ko din po eh. Masaya hayapin pa lalo kayong boses na. Pero bakit mo, Jody Bar? Kasi, ikit ko kang kaya. Ay, ba mo itang mga pampangan, itang, kayong pronunciation na niya, katang kayong Yung pamana-mano na. Pero lalo itang itsura na to. Wow, itang Retang manner, expressions. retang expression. Bala makatuki itang expression, no? Kitang mga pampangan, na inya siguro metong ka rin maka-enjoy ito. Tsaka alata mong pilit. Wow. And syempre, bali po, dakal tapa po pisabihan niya, kaya Pepe yan po yung Mami Susan. Kutang tamo kang Pepe, nano mong afi-feel na atin na kayang may kasagana king SM kayo, SM. SM. Na, ay benda ka, makanya, no? Kaya, deng kakalugura na, deng mestra na, deng makayal ba ka rin content na, nano kayang comment da, karang gagawa ng video. Siya po yung pisabihan mi, yung pamagbalik na ning kikatamang programang Nanupata! At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga, Miss ng Consuelo, king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga, Miss ng Consuelo, king Pampanga,
Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga rag... Ano kayo guys? May oras! O, kamusta na kayo guys? O, panupayan nyo na, uling tingin na makapag-video. O, magbakasyon ng anak. O, susulitan kayo pining bakasyon ko, uling ting kay ala ng eskwela. O, ngayon ing mama ko, tinyang pepakit kayong Facebook tungkol ka ring pengari, alidala paksabihan kapampangan ding anak da. O, ini man po yung sabihan ko ka ring pengari. Dang turwanan nila pong Tagalog or English, samutan nila pong kapampangan, dang tapuy, pong makalingwaning amandong kapampangan. Puta king tatoy guys, yako na mo yung magsalitang kapampangan king buong Pampanga. Itapin, nung wala na ako nga kasabing kapampangan king karing anak, ay bala na kayo guys, magharap na ako, manigarag ng arabo. Opo, taging tutukin ko. At magbalik po yung kikatawang programang Nano Patakasating na pong daramdaman ding videos ng PayPay. Actually, pota pong mag-scroll ko naman, karing nakaos kanta, karing reels, karing Reels, videos, iba. makakuswelong daramdaman, na ating anak ya pa talaga ing 9 years old, susubong bang minunoya pa yung kikatamong ama nung siswan. Pero ingkutang ko kang PayPay, atin niya pa yata ang buring i-shoutout i-PayPay. Wow. Pota, tanda na nila. Sige, Pay, i-shoutout mo nila, Pota. Ako na kaya ka magtampol Sige, go ahead. Shoutout mo ang Basibayo. Shoutout ko yung buong pamilya ko. Family Salazar! Kasi Jody Bar, before Salazar, Pay, o temo ko shout out. Ayan, ni Marco Palangka, Manal Bea po kaya katamo, hi Pay, itita Army, hi Pay. Ot po po Pay nga hayo, chuy naman, chuy tita Susan Kenny. Wapin. Pero, Pay, anyang gagawa kang video, anapin, mami mo? Gagawa kang dili mo itang bibidyo mo yung sarili mo. Kay ba't, syempre, mami, proud. Proud siya, kaya ka makuswelo yan na mahagawa kang makanyang video. Ninumaring mami, hangga naman ako, yung anak po, makapagsalita yung kapampangan. Or, itang buriyo lang i-share na proud ka kayong anak mo, tayo kang yan ni Pay, in-expect mo ba na kaya? Sumikat ka, dakal kang akwang views, in-expect mo ita. Lima nga pagpangan ka. Itang balamong yan sikat na ka, balam ba, dintang kaya kay tang, ay, sikat na ako, makanyan, in-expect mo. Pagpangan, yan. In-expect ko po, ito pong try ko po, or magiging famous. Ito, yung kasi pong pangarap ko, magiging po talagang famous. Oy, burigit Burigit May pressure Pata mo rin ang dating panahon, Jody Bar, yan ang may kay TV yan. Biya ko niya kayong corona. Actually, pinaunahan mo ko mo. Sa palitan mo nakman. Puwata datang yung panahon, migdalaga ni PayPay, mag-retiro na ka, tsing malago, alala na kang PayPay, yung programa tamo. Wala namang problema. Dimdam mo naman mga manong kapampangan. Baka tumating taglos. Baka tamitaglos ko. Tsaka lawi ako, king kaanak niya pa kanyan, upot ang dagol nito. Mas dakalya pa abalo, king kikatamong amano. Mami, kung ining mag-video ni PayPay, makapag-post na ka, at inebang iPhone 15 Pro Max, dinan mo na yung buying cellphone, baka tangyan dili na makapag-video niya. O, mandam niya pamuring kaya kang nanuya. Opo, yaman yan. O, nanuya, Mami Susan. Paboran niya po Dati kung bisa mag-sponsor. Uy! Pero paboran niya po talaga. Itang break sa itang opo, bisa ka mag-video ba? Ito makanta, go ahead. Oo, ma'am. Neng kay, alam kayo ito ng tunan mo. Talagang
kay ba naking eskwela, itang pamparelax na mag-video ya, mag-TikTok ya, pero maralas, talagang gagawa yung video na yung daily na. Kaya pinding po Cosme, nung napansinan nyo, rola po. Ela filter, ela edited. Ne. Kaya pinpuan niyang meki laban niyang kay anak kapampangan amanong siswan, ing metong karetang requirement mi, dapat eya edited. Kaya impromptu po, binidyo ni sarili na 5 minutes long video, tambing minay pinasa. May tanggap ya, kay ba't iyang menyong bud? Oy, Siyempre, naman. damdaman mo naman eh. Pero, nanula rin, ma'am. Ayan, may akong birayang mag-reading, makanta, storytelling, makanta po. Opo, ma'am, yapin po yung pamagpasinaya ketang librong ing Ay, wow. kapampangan libro ya po, pang anak. Kay in-invite de, atin lang portion na pepa basa kayo. Nakapampangan niya. Kaya, dakal na po rin invited, ken dakal may karamdam ketang binasa. Na kay ba't makatula, dakal may kikilala pala, uy, balo kayo ni, nga nakamanga pampangan ni Yara. Kaya, makikilala ya. Yan. Kaya biniha pala Koyang Mike. Koyang Mike Kenny, and metong yung kareng kilala tamong kapampangan advocate, si Koyang Mike. Pero ma'am, ating bang point, maka-receive kayong appreciation, mabibilib lang kang pay-pay. Pero apart from that, ating mo naman bang maka-receive kayong comments, makanya na siguro po ito medyo negatibo, dikil pa mga pampangan ng pay-pay. And how did you handle? Opo. Siguro gang nanong gawan mo ating kang bashers talaga. Masanteng o nanong gagawan mo, ela mama ko din. Nano po itang makaindyas, mag-retan terms na, makanya, nano binash na kayo? Ating niya po kanitang video ipay-pay, ketang video na, ing kaya na, ing kwento na, at so kami SM, ating magpiano, ing tutugtog na nitang magpiano, tang kismi-kismi. O na yung makiramdam niya ketang radyong kapampangan. Itang kismi-kismi na, aliwayang version sa samyan tayo, itang istorya daring maindredos, ela patugo, tayo itang nakanita. So, te pagka, nabalo kayan, kanta kayan. O di ka bang magpiano ya po itang magpiano king SM, saya bayanin kanta, o ring version na kapampangan. Iyang kinuwento na itaketang video na may kanta ko o ning ko naman baluan. Naliwa naman pala ing kantang dapat kong ikanta o yung bala ko kasi itang pakiramdaman na nga po na. Tapos sana, gamit niya po itang terminong tapos ketang video na. Kaya niya bash ka na. O ning ito, kinayang ko naman na pekibatan kaya po itang basher, sabi ko, pwede mo namang ituli din na nice way. Kay ba't lalo na yung anak yung subject. Correct. Pwede mo namang sabyan ka na ako nung nanitang proper term, dapat nang gamitan ng anak. Kay ba't may pagtisti ako. Siyempre, sopan mo kung manuruking anak. Siyempre, dakal kami po, ako naman sasabihan, expert ko naman yung mga pampangan. Dakal ko pa mo naman balo. Na pwede kong ituruking anak ko na pwede da ako nga sopan. Ito makanita po. Kay ba't sinabi ko kang Pepe, ating katang basher, pero dakal naman may tanggol kaya ka to. Sabi ko makanyang, kaya ka malulungkot. Pero muna po, syempre, sabi ng Pepe, pagtestida ako, maya na ako magkapampangan, ating nyaring negative, kaya. Makanan mo, how did you feel? Yan nga sinabi na kaya kang mami na ating kang bash, ating may bash kaya ka. In-feel ko po itong marina na ako po mag-video na ako po kantabi sa mag-video. Ulimpin po kasi pagtestida ko po. O, ngayon makananong ka, ito, after na nita, isip mo, ayali ako dapat tutok na nga. Ngayon kinontinue mo na. Opo. O si makanano na kang encourage mami na, mamo na continue. Nakakayang muyot, mami. Po, siguro di nga po, makananda ka inamuyot. Na sinabi na kaya ko, kaya katutok ko na nga da. Opo. May mga pakiramdaman na ako kaya diba? Ito, at least naman pala, may may kiramdam kayong basher, may kiramdam. Pero pangabalo ko, Jody Bar, may naman ang dispensa, anyang may kapagkain. Opo, ma'am. May niya dyan dispensa kay. King saop da na mo rin detang may makibataliwang kapampangan advocate sa ilang sina po. Alubaya ako may kitaltalan ilang sina po kaya tang basher rate. Kaya sabi natin, bandang taloy, may niya dyan, sorry. Sabi ko, nino naman mo yak para yung magpatawad, tao-tamo mo ako. Pero kin susunod sana, kintutukin na malalyari. Itulid jo kami, open kami kin pamanulit, dakal ko pa balo, dakal ko pa bring nituruking anak ko, usapan nyo kami. Yeah. Ang nga naman ni kami nga sing Malagun, nung kung palagi yung ating kepong ace tong sinabi, o ayag kas,
keting kaya katawang programa ay very, very open kaya po. Open, close, open, 9 a.m., close, 5:30 p.m. Ang ating may comment, James David Espiritu. Shout out kay Idol da ka talaga. Tapos Tita Natalia Diaz, makayaman niya maning anak, malagad na laren. Natutunan man ta. Pero paano mo, Jo, di ba? Itang buri kaya po kitang pamag-bash na. At ikaw dating akay mo naman, basang article mo naman. Itang anak kanya, may po nga factor nga rengaluang kay nakan. No, bisa mo naman mga pampang. Kasi, watang buri dang itry, pata kay ita, pinita mga balid-balid la. Instead of i-guide talo, bala mo ita, mali-mali na yaman yung kapampangan. Aliway, itang bala mo madi-discourage la kapag babash mo la instead of tuturwanan mo la. Okay. And, Mami, atin na bang mag-chat kaya kayo na, uy, Mami, dyan da kang panyaling gatas ng kay. Atin na bang milyarig makanyan? Siyempre, makoswelo la ne? Atin na bang... O kaya buriding mag-guide, Oo. commercial man. Atin na bang mig-message kaya kayo? Kanita po, bala mo, milk tea yung kaya. Te pag model de. Wow! Yes, nakal opportunities may Wow. Kay ba't bala mo ikuha niya rin ng attention ng Mayor Pogi. Te Wow. payamos ne. Puri na anong kilalang personal kasi anya pong may ganap itang anak kapampangan ama nung siswa na contest. Pandemic pa ita, sir. Kaya ali kami mika oportunidad na amit na kami personal. Ayan. O, nanong mong panandaman mo kanya, nanyang akatalamita mi Mayor Pogi Pepe. Huwag niya nga sabi niya kamarine. Hindi na pang piyasan kapampangan. Oo po, pakisabihan kaya pong kapampangan ni Kai po. Kikilig ko po kay excitement. Oh? Okay. Nanong sabi mo, may papawas ko po kay nasabi na. Kai, hindi nandakan tissue. Okay. Tapos dininhan ako pong blue na tissue. Tapos sabi ko po, thank you po kay tissue. Nano lang yung tissue. Dininani ka naman. Jo, di ba? Uli ko yata ito mga pampaka, mag-video na ako mapambot. Ating mamaya tissue ka akong kulay blue. Wapin, buri kitang tisyo nga ita, ne. Siguro itang tisyo nga ita, kabi na kaya kamira sa kamami. Ne. Selly na yung tissue white. Oo. Pili ta na yung tisyong white. Itang tisyong blue. Ay na yan, Ching Juanita Alfonso Reyes. Ala naman pong perfecto, kay Tiato. Itama mo nga, magkamali pa mo rin. Okay. Ngayon ako, panahuli ko niyang kotang inine, kamami pa mo. Mami, nanong feeling, even though na atin pong, siyempre, dita ka-kritisismo ne, ma-acknowledge kayo. King community, kareng advocates, kareng kapampangan, at Suketi Pilipinas, at so ariwang bansa, na ano pong paramdaman yung ma-acknowledge po. Hindi na, naman po sinadya. Opo. Masaya po, siyempre. Maswelo. Kay ba't, siyempre, pag maragul ka nga na ako. Dakala matutula, dakalya apa pasaya. Okay, o ako naman, Pepe. O ngeni, nano imburi mong sabihan, kareng kayanakan, kapampangan, na nasa banda, ay, I don't like to speak Katansangan. Yeah, it's so patriotic. Patriotic, it's so mabulok, and it's so, ew, yucky. Nanong, or, ayokong magkapampangan kasi, ganto, ganyan, ganto, di parang naman parang ano na siya. Wow, nano mong buri mong sabihan kareng kayanakan? Karen pong kalupa pong anak, imong sabihan ko po, manigara la pong kapampangan, gangalila po biasa, patulo la po karing pengari da. Manyaman mga pampangan, Apo. Ako rin pengari da. O karang pengari. Karing pengari po, turwanan nyo la pong kapampangan ding anak nyo. Dakanta po, akasabi ko la po. Kami naman pwede lagi. Sige, kami gagana ka, payaustang meeting. Karetang makaintindi kapampangan. Lang makakapagyabe rin nga na. Wow, sige, o kaya, gawa tamong conference, ikang speaker. Ikang magsalita, ikaturo karela ne. Yes. Awa. Ay natin pa may comment ni Loretta Angeles Feliciano Miral. Inga po Miliana Liamera po. Fluent yang kapampangan nating pangunakan ni Miguel
Lucho Feliciano, Canada, fluent, yari Ba, mga very good. Pampangan. Ayan, dakal pong salamat, ne, kasi nung aliwa po kayong pengaring, ela po maging fluent din nga na karene. Thank you so much, Tita Susan, ne, for teaching teaching Pepe, at may ka-inspire po kareng pengari siguro ang po kareng muna mang ana. Happy Year! Yan, Very okay, good, Johnny Burr. Pepe. Next. Ngayon naman po, pakibaluan tayong kaya kayong komento kung kaya katawang question of the week, patawin ng pasibayo. Nanong business, siniburi mo sa kalimika po ng kangwetong kamilyon. Orere, business-minded. Ana pong Miss Cha, food-related business. Kalupa may kaisipan. Uwa, uling matako, tamong kapampangan, dakal sali, basta mangyaman. Ninto toki, Mark Kilala Esguera, mini grocery. Yung problema kay mini grocery, puta muna kapag makagisan. Karentinda mo, ampong, abduli Katulahan ng mo. Pepe. Nino pa, Izorayda Soriano tayo, bisa ko manalakad computer shop with school supplies, ang karapa may bale. Para alin na nalalaw ding siping kong bale kung magpa-print at mantun lang school Yes, supply. mamaya nga masanti nga kaya kapag atsyok keng harap. Wow, okay. Magaling nga ito, lalo na nung kaleleming ka, eskwela, kaya kalangan mo ta. Reng anak. Dagdagan mo niya naman ditang pakendi-kendi ang pong kay. Baka nitang kabang manayan lang papaprint or kay salin lapis, notebook. Sali na namang gigutan. Yan. Kaya katawang pong kapampangan of the word of the day. Sorry po, Hindi ka mga buyoy. Ayan. Yan. Ay, Kalambis na. malambis. Palagi ako, ipipi, malambis siya kang nga po na. Wane. Apo kang imana. O yan, gamitan niya po na, nung bisa kayong maglambing ngayon maglambis po. Wow. Kaya kayong gamitan. Nga, Pepe, kung tututing mag-video ka, iabe may Wow, malambis. Samo karela. Pasibayo, Yan. pamisusan, Salamat, Pepe. Good job, magaling. Yes, i-continue po yan, Mami. And Pepe, hope to see you again. Puwat ang pasibayo ng ating event, puntalan at ika naman, ika pasibayo, inkarelang gawang speaker. O yan, kabalan mayari na po yung metong oras sa pamitalamitam tamo. Masayang pamitalamitam at talaga naman pong makabuluhan uling amanong siswa niya, yung kaya katamong gagamitan at pisabyan. Abayan niyo kaya pong pasibayo bukas na, kaya metong na naman pong masayang episode. Ako po yung kaya kayong atsing malago, dyan na lumbang parunga. Tit, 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 tit. Mga timer na. Ako po yung Jody Diesel Mercado. Ikaw po yung kayong taraso yung ating pusong Hey, makabalen! Kalupa ng Pepe! Yes! Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home.